Lu mau main PUBG men. Halo, balik lagi sama gua Lalita Mobil Channel dengan gua Om Padi. Kita kasih link di bawah dong. Kita lagi jalan mau lihat mobil lagi nih di daerah Cibubur. Ngapa lu jadi pada kampanye? Buset. Kan lagi hits zaman. Waduh. Boleh kampanye tapi jangan ribut. Boleh tapi jangan saling nyalahin. Lagi jalan-jalan aja. Es krim 5.000 tuh yang di Eskon. Nah, emang Eskon itu? Itu Eskon? Eskon McD. Eskon McD loh. 6.500 berapa ya? Ini waktu gimana ya, rame banget tuh makanan. Ini biasa aja orang. Sop durian. Ceban yang jualan saudara itu? Iya. Saudara apa sih? Apa sih? Oh sih bisa. Waktu itu jalan DPD itu banyak. Bajakan. Kalau bulan puasa jualan ituan. Tasan. Nanti pedagang musiman dia. Lagi hits. Mati. Itu bagaimana tuh? Aja. Gua ada foto aja lagi kecil banget. Banyak banget tuh, gua lagi buka-buka. Itu udah tadi. Dicoba dia 5.000 sampai 1/4. 5.000. Dicoba habis itu 1/4 apa sekilo. Di kosan sini rame nih ya. Mangga 5.000 tulisannya. Ada tulisannya di bawah kecil. Enggak jeruk gitu, waktu jeruk setengah. Oh ya, aku yang ketipu. Setengah ban. Ini gua penasaran nih apa chicken wing. Ini yang kayak di sana sekarang tahu. Chicken wing. Nonton ya nonton. Aduh, mana apaan? Apaan ya? Hotel Mumbai. Oh jangan. Strength banget itu film. Horor ya? Enggak. Teroris. Tahun 2008 kejadiannya di Hotel Mumbai. Ayo nonton ya. Nah nih. Paling nggak buka kita. Itu Repo Sneaker. Tadi gua baru buka separuh. Lah lu buka jam berapa emang? Kan gua balik. Oh, Tutup. Ini nggak kesini ikutin lo. Jadi tahun 2008 di India cuma ada polisi doang, bre, nggak ada tim anti teror. Jadi itu lagi ngebantai di jalanan ini kagak ada yang ngelawan, polisi pakai pistol. Film India. Iya, kita sebenarnya Nyanyi dong. kagak ada nyanyi dong. anjing kan Bollywood teror. dong. Kok Bollywood? Aduh. India biasanya nyanyi. Aduh. Biasanya nyanyi deh. Ya intinya sih tentang ya itu dia Islam ngebantai kafir ceritanya. Sama datang di TPS. Tapi lebih kepada kemiskinan tuh dibohongin. Suara tembak anak Kita udah nyampe di rumahnya yang punya mobil. Kijang Innova 2016 bensin. Oh tipe Q, berarti paling bagus ya. Kira-kira Stay tune. kok lu kabur sih? nawar pada cepet bang sekarang. I can feel it somewhere inside, haunting like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect, it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating, and the air gets tough just breathing. I'm alone but I'm still feeling like someone's with me. It's strange, I know, but I feel like you're here with me. Bedanya tipe Q sama G apa? Sistem kunci. Keles. Terus apalagi? AC-nya. AC digital. Sama light ambience ya. Nih
tipe Q ini yang ada ambience lightningnya. Bisa nyalain ambience. Ini opsinya. Kalau tipe Q ini handle-nya itu chrome. Kalau G itu sewarna body hitam. Kalau tipe V juga hitam. Sama spionnya. Spionnya ini juga sewarna body. Kalau tipe Q itu warnanya chrome. Sama ada garnish chrome-nya juga nih. Setirnya buat kilometer lah. Rendah lah, 30.000 ya. 40 ribuan. Itu AC-nya digital. Kalau V udah digital juga, cuma kalau G AC-nya puter. AC-nya udah keren kan. Kalau ini buat nyalain ambient lightning. Terang ambient lightning kalau malam. Kalau ini yang tuh ini buat off mati semua. Warnanya biru banget. Kali ini AC-nya hangat, mau dibuka. Takutnya di jalannya filter. Very dirty. Jadi tadi AC-nya very apa? Very kotor. Dibuka ngoplok. Dibuka ngoplok ini, aduh. Bah. انظر واستمع. السلام عليكم. Waalaikumsalam. وعليكم السلام. اسمي خالد. Jadi di situ kalau mau bersihin AC buka di bagian boxnya sebelah kiri. Jadi keseluruhan mobilnya gimana? Jorok orangnya. Lihat aja nih orangnya kayak gini nih. Tuh orangnya. Tuh kayak merokok kali. Kadang disupir. Mobil sih cakep, kalau kilometernya juga ada. Dia Islamnya lumayan. Surabaya kalau media. Surabaya media. Aku Surabaya. Time is unfair, 'cause I know you're out there somewhere, patient, waiting anywhere, feeling like your Jadi orang grip pertama might sih. slip too soon, Paham dia. but I'm running, Iya. chasing speed and gunning. I'll be right there all of a sudden. I feel your heartbeat lead me straight to you. It's strange, I know, but I feel like you're here with me. It's like change. Nah, nih kita udah ke rumah lagi ya, ke rumah yang punya mobilnya. Gimana bang perasaannya mobilnya kita beli? Senang dan sedih sih sebenarnya. Sedih ya. Sedih kalau nggak butuh-butuh amat sih, malas dijual ya.
Direkomendasiin nggak nih jual beli mobil ke kita? Top, selalu ada, selalu cepat cairnya. Follow dong IG-nya Lalita Mobil. Siap. Makasih Bang ya. Iya. Sip.